Oro bachawi Krishna Kanto bo salangmani tongo, ang khwnai tongo o dino. Ang bono personal attack khaimani ya. Boni thani o chwng kwbangma rajniti swrwngjaknai tongo. Phiya ba boni o kok samani kisa bumno ang tabok feedback rwani o kok ma sakha hai se. Tipra Motha rok kwrwi kha. Borok bai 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 tongo hwnwi oro bachawi Krishna Kanto Killani Jamatia, Killani sai thango. Ang bono sana muchungo oro bachawi 3 tarikh o Udaipur o Gomati district ni Tipra Motha ni luku kuthuk panda o nai nai di, nini district under o bwswk borok bang bang ya, aphuru nwng bichar khaiwi, o Sesor Bazar o Tipra Motha borok kwrwi kahi saphai khini. Aphuru hwnkhe chwng nono lagwi ai si. Nini oro kwbangma swrwngjak tongo. Ang koina muchungo, joto takhuk rokno 3 tarikh o chwng haba hubu thangyawi, yang yang thanglaiwi, jotono chwng borok kwbang khe thangwi o pandano mwchang rwani bangwi tei bubagra kok kwcharmani kokno chwng khwnai phailaimani bangwi jotono kobo jao. Chwng mobile o naima bai bwskang face to face naimani. O kok rokno khwnamani hinkhe chwng thangthai kwlaio. Mobile o naimani bai bwskangni kok khwnamani hinkhe belai no pherwi. Hinkhe chwng mobile o naimani hinkhe sajung sajung se busi. Bwskango thangwi khwnakha hwnkha hinkhe teibo chwng para borok rokno jara smartphone twiya borok rok, twiya borok rokno chwng bujok sai khwna rwmani. Chwng twmani bangwi Tipra Motha khaina nang. O kok rokno chwng chini public rokno sai khwna rwmao. Chwng twmani bangwi Tipra Motha khaina nangkha. Chwng nukha je 25, 35 bosor chalok thangmani yagulo. Chwngno omo hai khe kwlang thangkha je bonchito khai kwlang thangkha. Bono rwgwino, bono chwng 25, 35 bosor sason khai thangmani no nahawino bubagra tini baithang Tipra Motha khlaina nangkha. Thangnai 25 bosoro jodi se chwng Roman script mai thangkha hwnkhe, murpa rwpa mankha hwnkhe, direct funding phano mankha hwnkhe, chwng tini o jagao phaina nangna tamo, abo lukurok sai sai bujina nangnai. Thangnai 25 bosoro bo hai khe chwngno tolao khiklai kwlangkha. Bono no bubagra bar bar sai tongo, ma bujilainai chwng. Chwng tabuk nije bai nije walainani ya. Nije bai nije ma hamjaklainai, ma bujilainai, samung ma khailainai, bo se chini samung. Chwng tabuk saimano je chini Tripura Accord no implement khainani thangthani o bising bising khe borok tinta party milijak. Chwng khe regional party rok hwnkha khe thangya salai tongkho. Tangwi chwng khe ma wngna nangkha. Chwng bono ma buchinai takhukrok. Chwng bono ma buchinai takhukrok. Borok pura bisingtwi Congress wngdi, CPM wngdi, BJP wngdi, pura borokni mwkhang naiwi borok ekota wngwi thango. Chwng khe o jaga janja party torjaklai tongo. Borok rok bubagra sawi tongo, chwng thansa mangnai, thansa kaisa chini lama, chini phiyokjakmani thansa ni khe chwng thansa wngbai ang rangkhe chwng phiyokjakya, abo chwng ma buchinai lukurok. Thangnai 25 bosoro bahai borok chini ADC area no khlai kwlang thangkha. Tabuk bubagra phaimani o rang kom rohorjakmani yagulo phano je mansa tini ADC haphang samung khlai tongo, omo lukurok ma buchinai, nirok sio, phiyaba khoroksa kwnwi hai manlainai. Chini loge phaidi, koksa phaidi, bo bale chini solution wngya. Chini solution wngnani thang thani bo wngkha hwnkhe chwng ekota wngwi movement ma khainai, samung ma khailainai, thansa ma tongnai, bubagrano naharwi chwng ma hingnai bwskango. Chwng chini elaka rogo chwng nugo. Thangnai 25 bosoro twma khaikha, thangnai 5 bosoro twma khai kwlangkha. Tak chwng ADC government phaimani yagulo 4.5 bosor kasa kasi tei Bidhan Sabha o MLA 13 jona mamani yagulo chwng 2 bosor kadrop hai. Oro bisingo nwng accord no twiwi chwng Agreement, accord, agreement ni twiwi no chwng accord o haphango chwng alliance o thangmani yagulo chini MLA samung khaiwi saktharmani bisingtwi, office o kok salaimani bisingtwi tini chini Seswa Bazar hati kwtal tangjakna thangwi tongo. Chwng bwskango teibo omo hai khe samung tangnai, tangwibo tongo, bono lukurok ma buchinai. Thanai 5 bosoro chini kuno store kwtal rok sokphaima nukjakya. Tabuk o jaga Seswa Ompi English Medium o, Seswa English Medium o 100 jona girl hostel ni building tangwi tongo. Oro saboni bwsarok porai manai, nini ani bwsarok no oro porai manai. Aboni bagwi chwng thansa ma tongnai, thansa kwrwi hwnkha hwnkhe chini mungsa lama kwrwi. Ang last o tei kisa kok sasinai, oro bachaui Krishna Kanto bo salangmani tongo, ang khwnai tongo o dino. Ang bono personal attack khaimani ya. Boni thani o chwng kwbangma rajniti swrwngjaknai tongo. Phiya ba boni o kok samani kisa bhul no ang tabuk feedback rwani o kok ma saka hai se. Tipra Motha rok kwrwi kha. Borok bairok bairok bai tongo hwnwi oro bachaui Krishna Kanto Killani Jamatia, Killani sai thango. Ang bono sana muchungo oro bachaui 3 tarikh o Udaipur o Gomati district ni Tipra Motha ni luku kuthuk panda o nai nai di, nini district under o bwswk borok bang bangya, aphuru nwng bichar khaiwi o Seswa Bazar o Tipra Motha borok kwrwi kahi saphai kini. Aphuru hwnkhe chwng nono lagwi aisi. Nini oro kwbangma swngjak tongo, phiya ba nini oro kok samani belai chaya aisi. Chwng nije bai nije walainani jora ya tabuk. Bui bising bising kok salai tongo, chwng khe walailai tongo. Omo hai khe chini dabi mana ba? Bui thansa wngkha hwnkhe chwngbo thansa mangnai, o lamano se chwng ma naituknai. Chwng khe o jaga kisa misa wngma baino haya salai jono waisa. Tabuk haya samani, haya sajaknai jora ya. Tabuk chwng bai khe chini TTC wngdi, 125 amendment wngdi, Tiprasa Accord wngdi, bai khe o Tripura haste o implement khaiwi manai, bono se chwng samung ma khainai, takhukrok. Boni bagwi ang jotono koina muchungo, joto takhukrok, 3 tarik Bisirbarni dino chwng jotono thanglaibainai chini Gomati district level ni luku kuthum panda o Udaipur o, bono twiwi ani o kok kisisa samani oro ni mwthaka, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung.